Kia tahuri ake tātou ki ngā pūrongo e karangahia nei ko te hoka ki Te Matatini. I Te Waipounamu tātou inanahi, nō reira me hoki pēnei mai ki te ika otirā ki te rohe o Mātaatua. Kei waho i te tāone o Ōpōtiki arā kei tōna pito whakatetonga, te rohe tuaiti o Waioweka. Ā, ko ia te tūrangawaewae i whānau mai ai te kapa haka o Waioweka. I ngā wā o mua, ko Waioweka tētahi o ngā kapa tino toa o te motu. Ā, koinei te wā tuatahi e haere atu nei rātou ki Te Matatini i raro i te maru o ētahi kaiako hou. Ko te whakapono Ringatū me ngā pūmahara ki tō rātou kaiako o mua ki a Eric Kūrei rāua ko tō rātou whetū tārake a Ngāpō Wehi hei whakamaitai, hei whakapakari i a rātou mō ngā mahi nui kei mua i te aroaro. He hōnore, he korōria, he maungārongo ki runga i te whenua, he whakaaro pai ki ngā tāngata katoa ake ake, āmine. Ko te Atua tuatahi i nā wā katoa, ko te pere, ko, mā te pere rā anō mātau e whakatau, ā, mā te pere rā anō ō mātau toimaha, ā, e kaupare, ā, nō reira ko te Atua i te tuatahi. Nō mua iho rā anō nō nā tīpuna i a, i a Rāwini a Rangi, i a Hēni, tāheke iho mai, tāheke iho mai. Nā rātou anō te manawanui ki tēnei mea te hakahaka ki roto ki tēnei hapu, ki roto ki tēnei iwi. Ko rātou nā tuakana, ko Waioweka-nui-ā-Kiwa, ko Waioweka Youth Club. Heke iho mai ka pakaru mai ko Nā Pōtiki, ko Ōpōtiki Mai Tawhiti, Ana, kua whakainoahia te teina ki te inoa o te tuakana, ā, ko Waioweka anō hoki tēnei. Kua roa mātou e whakaaro ana ki te whakatū tētahi kapa, he kapa whakangahau, whakataetae rānei, i te marama o Hakihea 2015 i hinga mai tētahi o waku tungāne, Eric Kūrei tērā, ko ia tētahi o ngā pouako tuatahi o Ōpōtiki Mai Tawhiti. I tana, te whakaekenga mai o tana tūpāpaku ki runga i te marae, arā, mara, maru noa te marae i wana tauira, wana tauira o mua. Nā tērā ka toko te whakaaro ki roto i ahau, ā, me whakatū kapa. Ko ara mai anō nā mokopuna o, o mātau ki te tū, ki te hari tērā āhuatanga. Ki a au he pai tērā. Ā, hei, hei aha, hei awhi anō tō mātou marae. Ngā kaupapa, ā, ka kawea nei, tuatahi ko te whakapono, ko te Hāhi Ringatū, e, ā, ana, ko te kaupapa hoki nei, ā, kawea i te aroha, ā, mō tā mātou nei, ā, matua, a Eric, ā, Kūrei, tae noa hoki ki tō mātou nei koroua a Ngā Pō Wehi. Taku tino wawata kia eke mātou. Kia eke mātou ki te panekire o ā mātou mahi. Ki te panekire o ā mātou mahi. I te mea ki te kore mātou e whai i te iti kahurangi maumau noa iho te taima ki te haere atu. Nō reira, ehara i te mea ko te mana o te hapu noa iho tā mātou kai te kawe, kai te, kai te kawe kē mātou i te mana o te, o te waka. Nō reira, me, me pērā te tū, me, me niwha te tū. E, e, nui katoa ngā, me kī, ngā ururoa kei roto i tēnei puna, ā, me te mea anō, ā, he uri mātou nō Tamatea Matangi, ko tāna karoro, ko tāna karoro tērā, mātou te kawe atu rā ki Matatini, nā reira, He reka, he reka te ururoa ki te karoro, na reira kia tūpato ki tēnei kāhui karoro. Te piratanga!